Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Siddham. Om Swastiastu. Sareng sami. Ampurayang. Inggih. Ratu, Ratu Sang Hyang Widi Wasa. Mugi-mugi sida rahajeng sakéwanten titiang banget nunas sinampura. Né patut. Sané nyandang, sané yogya punika patut luhurang. Yadnyan titiang. Ngraris purun sida nyelagang galah. Ngrauhin mungguing upacara pitra yadnyan titiang puniki. Lila sudane Antuk pikayunan degdeg, landuh samaliha lascarya. Tan santul tengahing budi. Jati-jati tan kasantulan ring sajeroning mustikang pikayunan. Titiang dahat nyoksemayang. Pamekasnyané déwék titiang puniki banget-banget suksma aturang titiang. Jatine nirmala tuhu. Jati-jati wit sangkaning suci nirmalaning wiakti. Sareng mangastungkarayang yadnyan titiang. Antuk sida nyarengin, nyarengin, ngastawayang mungguing yadnyan titiang puniki. Wantah nika nika abdi Inggih, wantah indiké kadi sapunika, sané jati-jati dados unteng tetujon titiang. Mugi yadnya sidaning don. Dumadak dumadik mungguing pamargin yadnya titiang puniki sida, sida labda karya. Titiang dahat garjita jati. Tur suksma. Wit sangkaning karauhan Ida Dané titiang, nika ngawinang égar, égar manah titiang, saha matur suksma titiang wiakti. Sampun sinah pisan. Jati-jati sampun tinglas pisan-pisan. Maningalin pakaryané. Sampun jantos ninggal pikaryan, ninggal swadarma wiakti. Jatining kayuning tuhu. Wit sangkaning jati-jati pikayunané nirmala suci. Ngastawayang sujati. Sareng-sareng astitiang sané kasengguh maka jatinipun punika. Sampun. Sang sampun sida mikolihang amor ring acintya. Nyujur swarga. Jati-jati punika sang nyujur punika jagat swargané sané jati. Manuting swakarmanika tan jelimpas. Makasami punika pastika nganutin kadi swakardinyané boya ja lepas. Rikana kardini. Nganutin ring swakarmané sané dumun kantun maurip. Pastika kalaksanayang. Janten, janten, prasida jaga lumaksana. Inggih, kadi sapunika ampura, ampura kirang langkung. Nggih, Mami.